Pada kalender ini Jumat 31 Januari 2025, kembali lagi saya dipastikan tidak gila ya. Terhubung memang dengan pemerintah ataupun perwakilannya, termasuk juga Ketentara Indonesia menyangkut Bapak Adi Bana ataupun juga dari Jakarta untuk kelanjutan konfirmasinya. Kontennya pada momen kali ini keterkaitan penjelasan tentang RFID. Konten nyatakan secara sederhana serupa begitu. RFID ataupun perusahaan chip elektronik United States of America konfirmasi kepada saya, sungguhnya memang berkaitan dengan Indonesia, serta termasuk juga sesuai apabila nama Irwan Cornel mencantumkan RFID tersebut. Kontennya menyatakan begitu. Penjelasan ini menyatakan atas nama Ketentara Indonesia yang berkaitan dengan kesaksian juga masa-masa memunculkannya RFID tersebut dalam kancah dunia ekonomi bisnis elektronik internasional. Katanya termasuk pada zaman Timur juga dulu, zaman Timur dulu katanya. Zaman itu zaman GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Sekarang mau dikonferensikan juga secara bertahap juga melalui Inter ID 665 tahun reformasi 98, keterkaitan juga dengan Timor Leste, Timur yang juga Gerakan Aceh Merdeka, era kepresidenan Orde Baru, mantan Bapak Presiden Soeharto, mantan Presiden Bapak Soeharto. Ya. Konfirmasinya menyatakan bahwasanya haluan Indonesia secara keterangan RFID ini itu bertimbang kepada Amerika pada momennya, yang menyangkut juga dia untuk urusan separatis ataupun pemberontakan. Kurang begitu jelas konfirmasinya, namun sepertinya miskomunikasi, miskoordinasi tentang arah politik Indonesia yang ingin mengalur juga kepada Amerika. Demikianlah RFID, kontennya menyatakan begitu. Bahwasanya Indonesia bertimbang untuk berbisnis elektronik, namun tidak mengalur kepada Asia. Secara independen, Indonesia Pancasila melirik perkawanan kepada Amerika. Konteksnya menyatakan begitulah keterkaitan Timor pada masa itu, dan juga tentang Gerakan Aceh Merdeka. Secara bersamaan konteks juga menyatakan mantan Presiden Bapak Soeharto pada waktu itu kurang berminat untuk haluan kepada Islam Timur Tengah. Bertimbang beliau juga bersama Ketentara Indonesia untuk perkawanan bersama Amerika. RFID katanya Republik
Fund Indonesia Demokrasi. Indonesia beramerika. Republik fucking Indonesia Demokrasi, kontennya menyatakan ke Amerika-Amerikan lah. Yang secara konfirmasi spesifik juga menyatakan bahwasanya Indonesia ini sebenarnya foundation dari internet global. Demikian juga lah RFID berkaitan kepada Indonesia. Awal mula dari sosial media di internet, yang termasuk juga nama-nama populernya seperti Blogspot juga termasuk juga Google. Konfirmasinya menyatakan atas nama ketentaraan Indonesia pada masa tersebut, termasuk juga YouTube, termasuk, dan yang paling bontot katanya termasuk juga Facebook. Itu berkaitan foundation awalnya kepada Indonesia. RFID itu Indonesia, kontennya menyatakan Indonesia memang berperencanaan proyek bisnis internasional dengan segmen bernama internet, kontennya menyatakan begitu. Yang berkaitan juga dengan Lotus ataupun juga berkaitan dia dengan sosial media. Sungguhnya inspirasi sudah lama, konfirmasinya begitu, dan menjadi pointer hingga pada masa-masa reformasi 98, tahun-tahun reformasi 98, jauh ke belakang sungguhnya berkaitan juga tahun-tahun G30S PKI, kontennya menyatakan begitu. Pada masa-masa Bapak Jenderal Adi Wana Merdeka, demikianlah sebenarnya internet tersebut ada dalam agenda perencanaan bisnis masa depan negara Indonesia. Begitu juga lah RFID sebagai bagian dari ceritanya. Konfirmasinya menyatakan pada momen perkara supernatural ini, nama Irwan Cornel memiliki satu kebanggaan, keistimewaan yang menyangkut pada nomor ke dalam Alkitab 666 di dunia. Setelah dikonfirmasi bersama Tentara Indonesia yang berkaitan juga dengan veteran tahun G30 PKI, cukup layak untuk dipertimbangkan, yang mana menyangkut tentang proyek bisnisnya BRI 666. Konfirmasinya menyatakan untuk diketahui RFID itu Indonesia, kontennya menyatakan begitu. Demikianlah sesungguhnya tidak perlu dirisaukan kepada Irwan Cornel. Namun masih berpolemik urusannya bersama Amerika. Kurang lebih penjelasannya begitu. Pada momen kalender ini, Jumat 30 Januari 2025, saya diinginkan untuk mengkonferensikannya karena keterkaitan polemik perkara RFID juga. Selain daripada Bitcoin kepada Indonesia juga, yang mana nama Irwan Cornel punya kesempatan untuk mengkonferensikannya, mempelaporkannya guna bisa berkoordinasi yang berkaitan juga independensi Indonesia dalam penyelenggaraan proyek ataupun juga berkaitan dengan Amerika Serikat, keterkaitan nama-nama dimaksud seperti Bitcoin yang termasuk juga RFID, kontennya menyatakan begitu. Indonesia memang ingin berurusan juga tentang internet.
sosial media ataupun juga Iwan Cornell punya proyek, itu pun merupakan pertimbangan. Konfirmasinya menyatakan sejak masa-masa Lotus, program Lotus dulu. Konfirmasinya juga menyatakan sejak masa-masa G30 SPKI, RFID direncanakan menjadi satu nama keren dalam agenda bisnis masa depan Indonesia. Namanya RFID di Amerika Serikat, kontennya mentahkan begitu. Dan secara terpisah juga tentang Bitcoin. Baiklah, demikian kurang lebih konfirmasi yang saya terima. Saya ingin mengucapkan terima kasih pada Tentara Indonesia dan juga kalangan Bapak Adi Bana Merdeka. Saya sangat mengharapkan konferensi ini cukup jelas dan bisa untuk diteruskan penyempurnaannya. Saya menantikan untuk realisasi proyek BRI 666 ya, ataupun juga tentang reward keuangan saya dari perkara supernatural ini. Terima kasih banyak, sampai jumpa, dan jangan lupa subscribe ya di YouTube untuk komitmen perkaranya, komitmen urusannya. Karena saya lihat saya masih termanipulasi urusan subscribe ini, dan saya juga bisa ditemukan di banyak sosial media internet seperti telah saya publikasikan, telah saya sampaikan pada internet saya yang sebelumnya, pada konferensi saya yang sebelumnya. Tuhan Yesus memberkati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bodhi Satya, Om Swantiastu. Pada hari yang ke-6, alam ciptakan manusia. Sungguhnya merupakan satu pertanyaan yang menggetarkan tentang pengakuan para tersangka yang mengaku diri sederajat dengan Tuhan yang ada dalam kitab suci. Ancaman dan pengalaman perkara supernatural yang perlu untuk diklarifikasi guna mendapatkan kehidupan yang sesuai dengan norma-norma yang berlaku tentang ketuhanan ataupun juga tentang kemanusiaan. Demikianlah 666 Iwan Cornell Discovery menuju. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada keluarga Alien Internasional yang ada di Amerika Serikat ataupun juga di Eropa ataupun juga di Perserikatan Bangsa-Bangsa dan benua Arab Israel. Sampai jumpa. अगर ब्रह्मांड में कहीं और भी बुद्धिमान और आधुनिक जीव मौजूद हैं, तो हमें और बाकी बुद्धिमान जीवों को खुद क्यों नहीं ढूंढते आते? क्योंकि जितना जल्दी हो सके सभी सभ्यताओं को मिलना चाहिए, क्योंकि ब्रह्मांड की फैलने की रफ्तार हर सेकंड बढ़ रही है, जो लाइट स्पीड से भी खरबों गुना ज्यादा तेज है। और कोई और बुद्धिमान एलियन सभ्यता भी इस बात को भली भांति जानती होगी, और वो यह भी जानती होगी कि एक समय पर दूसरी गैलेक्सी तक लाइट स्पीड से भी नहीं पहुंचा जाएगा, क्योंकि ब्रह्मांड के फैलाव के कारण वो ऐसा नहीं कर पाएंगे। तब वह जितना किसी गैलेक्सी तक पहुंचने की कोशिश करेगी, ब्रह्मांड का फैलाव उसे पीछे धकेलता रहेगा, चाहे वह ब्रह्मांड की सबसे तेज लाइट स्पीड से ऐसा करने की कोशिश क्यों न करे, क्योंकि स्पेस खुद लाइट स्पीड से भी तेज फैल रहा है। इसीलिए क्योंकि ब्रह्मांड एक एटम से भी छोटे बिंदु में हुए धमाके से अस्तित्व में आया हुआ है, और वह धमाका आज से लगभग 13 अरब साल पहले हुआ था, जिससे मैटर और एनर्जी के साथ खाली जगह मतलब स्पेस भी चारों तरफ फैलने लगा, जिसका फैलाव आज भी जारी है और हर सेकंड बढ़ रहा है। इसीलिए अगर कोई और बुद्धिमान और आधुनिक एलियन सभ्यता मौजूद है, तो उन्हें दूसरी सभ्यताओं को जल्द से जल्द खोजना होगा। नहीं, हर सभ्यता किसी न किसी कारण खुद ही खत्म हो चुकी होगी और ब्रह्मांड इतना फैल चुका होगा कि उसका अंत नहीं।